ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንመጸኩም፣ ሎም ድማ ምስ ሓውና ሴም መጺና ኣለና። Och idag har vi kommit så som vi kommer med det dagliga ordet. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ንሓደ ድምፂ ጥራይ ምፍላጥ ድብል እዩ። Och dagens ord det är att endast lära känna en röst. ብጣዕሚ ኣብ ህይወት ኣገዳሲ እዩ። እንታይ ዓይነት ድምፂ ኢኹም ትፈልጡ? Det är jätteviktigt i livet vilken röst ni känner till. ምፍላጥ ንሓደ ድምፂ ማለት ኣየናይ ድምፂ ኢኹም ትኽተሉ? Att lära känna en röst betyder vilken röst är det ni följer efter. ምኽንያቱ ህይወትኩም ነቲ ትኽተልዎ ድምፂ ንዑ እያ ትመስል። Och det är för att er liv ser ut den rösten ni följer. ገለገለ ሰባት ንኽልተ ተጋጫዊ ድምፂ ዝቕበሉ ሰባት ኣለዉ። Det finns vissa personer som tar emot två olika röster som krockar med varandra. That's why ዝተፈላለየ ዓይነት ህይወት ነብሩ፣ ሓንሳብ ደሓን ይጸንሑ፣ ድሓር ከኣ ኣብ ደይደሓን ይጸንሑ። Och det är därför de lever två sorts liv. Ibland de kan vara bra, ibland det blir sämre liv. ናይ ደገ ናብራና ናይቲ ዘይረአ ድምፂ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ውፅኢት እዩ። Vår yttre liv ser ut det inre röst vi hör. ኣብ ውሽጥኹም ዘሎ ድምፂ ከይረአ ይኽእል እዩ። Det röst som ni har i er inre kan inte synas ibland. እኹል ግዜ ውሽጥኹም ምስ ወሰደ ግን ኣብ ህይወትኩም ከም ዝረአ ርግጸኛታት ኩኑ። Men när det tar sin tid i er inre en längre tid så kommer det synas i er yttre liv. ካብቲ ሓደ ንጎይታና የሱስ ክርስቶስ ናቱ ጉስነት ኣብ ህይወትና ነስተማቕረሉ መንገዲ እንታይ ምዃኑ ጎይታ ነጊሩና እዩ። Och Herren vår Gud har visat oss hur vi kan njuta av hans herdeskap. መጽሓፍ ቅዱስ ዮሃንስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ጥቕሲ 4። Om vi går till Johannes evangeliet kapitel 10, vers 4. ነተን ኣባጊዕ ምስ ኣውፈረን ድማ ቀቅድሚኤን ይኸይድ፣ እተን ኣባጊዕ እውን ድምፁ የለልያ እየን እሞ ይስዕብኦ። Det står: När han har fört ut alla sina får går han före dem, och fåren följer honom, eftersom de känner hans röst. ርኢኹም፣ እቲ ጓሳ ነተን ኣባጊዕ ብድሕሪኤን ኮይኑ ኣይኮነን ድጓስየን። Här ser vi att herden går inte bakom sina får. ነተን ኣባጊዕ ናብ ዝዓርፋሉ ቦታ ንኽወስደን፣ ናብ ድዕንገላሉ ቦታ ንኽወስደን ምስ ጀመረን ጉዕዞ ቀቅድሚኤን እዩ ድኸይድ። När herden ska ta dem till en plats där de kan finna vatten och ro så går han före dem. እተን ኣባጊዕ ግን ድምፁ የለልያ ስለ ዝኾና ብድምፁ እየን ደድሕሪኡ ዝኸዳ። Men fåren, eftersom den känner igen hans röst, så följer den efter honom. ብኻልእ ኣዘራርባ ጎይታ ጓሳና እዩ። Så med andra ord, vår Gud är vår herde. ንሕና ኣባጊዕ ኢና። Och vi är hans får. ግን ንጉስነቱ ኣብ ህይወትና ነስተማቕሮ ዲና ግን ካልእ ጉዳይ እዩ። Men hur vi njuter av hans herdeskap över våra liv, det är en annan fråga. ምኽንያቱ እቶም ንጉስነት ናይ ጎይታ ኣብ ህይወቶም ደስተማቕሩ ንድምፁ ፈልዮም ደለልዩ ሰባት እዮም። Och de som njuter av hans herdeskap, det är de som känner igen hans röst. ምኽንያቱ እተን ኣባጊዕ ነቲ ጓሳ ድኽተልኦ ብድምፁ እዩ። Och det är för att fåren följer efter herden genom rösten. መዝሙር ዳዊት 23 ህይወትና ክኸውን ማለት እዩ። Och då blir Psaltaren 23 våra liv. ስለዚ እየ ንሓደ ድምፂ ጥራሕ ፍለጡ ኢለኩም። Och det är därför jag sa till er, lär känna endast en röst. ኣንጻር ጎይታ ድብለኩም ካልእ ዓይነት ድምፂ ክመጸኩም ከሎ ኣይትቀበልዎ። När ni hör motsats vad Herren säger till er, ta inte emot de rösterna. ጎይታ ብርቱዓት ኢኹም እንተ ደኣ ኢልኩም፣ ካልእ ድምፂ ኣብ ውሽጥኹም መጺኡ ግን ድኻማት ዘርእየኩም እንድሕር ኮይኑ ኣይትቀበልዎ። Så om Herren har sagt ni är starka och ni får helt annan röst som säger att ni är svaga, ta inte emot det. ንኹሎም ኣብ ውሽጥኹም ድመጹ ድምፅታት ብናይ ጎይታ ድምፂ ጌርኩም ቸክ ግበርዎ። Allt röst som ni får i er inre, testa dem genom att kolla vad Herren säger till er. ስለዚ ምስቲ ትኽክለኛ ድምፂ ናይ ጎይታ ደይሰማማዕ ዘበለ ብምሉኡ ካብ ውሽጥኹም ጓሓፎ። Så och kasta bort all röst som strider emot Herrens röst. ንሓደ ድምፂ ጥራሕ ንኽትክተሉ ወስኑ። Bestäm er att endast följa efter en röst. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ፣ ትሕት ኢልኩም ሓንቲ ጥቕሲ እንድሕር ኣንቢብኩም ኣብ ጥቕሲ 5፣ ድምፂ ካልእ ዘይፈልጣ ስለ ዝኾና ንኻልእ ካብኡ ይጋልባ እምበር ኣይስዕብኦን እየን። Så om vi kollar i vers 5 där så står det: Men en främling följer det inte, utan flyr från honom, för de känner inte främlingars röst. ዋው፣ ትኽክለኛ ናይ ጎይታ በጊዕ ማለት ከምዚ እዩ። Så att vara en riktigt får till Herren ser ut så här. ንኻልእ ድምፅስ ዘይምፍላጥ። Det är att inte ens känna till andra röster. ንኻልእ ድምፅስ ጋሻ ምዃን። Att andra röster blir främlingar för en. ካልእ ድምፂ ክመጸካ ከሎ ካብቲ ጎይታ ድበለካ ወጻእስ ካብኡስ ምህዳም ምግላብ። Det är att när man hör röst som är motsatsen vad Herren säger, att man flyr från det. ብኸመይ ኢኻ ትሃድም? Hur flyr man? ብምቕያር ሓሳብካ። Genom att förnya sitt sinne. ብኣፍካ። Genom sina ord. ኣንጻር እቲ ድመጸ ድምፂ ብምዝራብ። Genom att tala motsatsen av det som kommer emot en. እቲ ድመጸካ ድምፂ ከም ዘይረኽበካ ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ። Det är på det sättet man gör att det ord som kommer till dig inte kan nå dig. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ፈቓዱ ሰናይ ሙሉእ ባህ ዘብል እዩ። Herrens vilja är fullkomligt som ger hopp i våra liv. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ውህበቱ ሙሉእን ሰናይን እዩ። Herrens gåva är fullt och fullkomligt. መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ እዩ ዝብል። Det är så Guds ord beskriver det. ምሉእ ውህበት፣ ጽቡቕ ውህበት ካብቲ ለውጢ ምምልላስ ዘይብሉ ኣቦ ብርሃናት እዩ ዝወርድ እዩ ዝብል። Det står: Allt det som är gott och vackert kommer från himlens fader. ፍቓድ ኣምላኽ ድማ ሮሜ 12 ሰናይ ምሉእ ባህ ዘብል እዩ ድብል። Och Romarbrevet säger allt det som är vackert och gott. ኤርምያስ 29 ከኣ ኣነ ዝሓስበልኩም ሓሳብ ይፈልጦ እየ ኢልዎ፣ ሓሳብ ደሓን እዩ ኸኣ ኢልዎ። Och Jeremia 29:11 står det: Det hopp och de tankar jag har för er är fridens tankar. ስለዚ ካብዚ ወጻኢ ዘበለ ኩሉ ጌጋ ድምጺ እዩ፣ ከይትቕበልዎ። Så allt som är utanför de här rösterna, det är fel röst, ta inte emot dem. ህደሙ። Fly från dem. ኣብ ውሽጥኹም ሒዝኩምዎ ኣይትደቅሱ። Sov inte med de tankarna. ብሉጽን ባህ ዘብልን ድምጺ ጥራሕ ተቐበሉ። Ta emot endast röst som är hopp och fullkomliga från Herren. በዚ መገዲ እዚ ጉስነት ኣምላኽ ከተስተማቕርዎ ኢኹም። Då kommer ni börja njuta av Herrens hederskap. ንስኹም ብሉጻትን ብሩኻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.